For everyone, ohin loron ha'u hakarak atu dezeñu furniture ninian, ha'u uza software ida naran SolidWorks. I SolidWorks ne'e ne'e, normalmente ema sira uza husi ema ne'ebé mak husi mechanical engineering. I barak iha software barak ne'ebé mak ohin loron ema uza, ita bele uza kona-ba SketchUp mós di'ak, kona-ba SolidWorks mós di'ak, AutoCAD mós di'ak, maibé depende kursu sira ne'ebé mak, jurusan ida ne'ebé mak ita-boot estuda, i pasti iha eskola ne'e sira rekomenda, maibé uluk ha'u eskola sira rekomenda atu uza liu ba iha área mekánika ninian SolidWorks tanba nia fasil i nia bele hanesan fó informasaun ne'ebé mak ita haree hanesan fó ilumination hanesan nia fó be, maka halo ita komprende lalais, ita kuandu halo model i dezeñu buat ruma ne'e halo ema komprende ladún kompleksu ida. Se kuandu ita-boot sira iha SolidWorks, ita-boot sira bele install, bele koko, ita-boot sira bele haree YouTube, bele dezeñu. I ohin loron ha'u hakarak atu dezeñu kona-ba furniture nian ne'e. I furniture nian ne'e hanesan simples loos, kona-ba hanesan meza kadeira ita-boot sira bele design. Se kuandu ita-boot sira iha meza, iha mákina, sasán sira ita-boot sira bele halo produsaun ne'e ita-boot sira-nia uma, bele fa'an ba iha merkadu. I ha'u klik iha part ne'e. I ha'u rekomend, ha'u husu ba ita-boot sira, se wainhira ita-boot sira molok atu dezeñu, ita-boot sira tenke ser haree kona-ba unit system ne'e. I depende se ida ne'ebé mak ita-boot sira prefere, se kuandu ita-boot sira prefere kona-ba meter, kona-ba centimeter ou inch ou pound, ita-boot sira bele hili. Maibé ha'u prefere mak milímetru, entaun ha'u tenke ser klik ba ida-ne'e. Oke, se wainhira ha'u klik, ha'u komesa dezeñu ona. Depois iha ne'e, ha'u hakarak klik iha ne'e. Iha ne'e, klik iha center. Depois, iha ne'e atu halo ninia frame ne'e, tanba furniture ne'ebé mak ha'u atu halo ne'e, nia kombinasaun husi besi ho ahu. Entaun ha'u klik ninia dimensaun kona-ba frame ne'e hira. Entaun ha'u tau nia iha 200. Oke, 200. Ne'e 200. Ne'e loos ona. Ida-ne'e mak ona. Oke, ida-ne'e ha'u halo lai hanesan ne'e para atu fasilita de'it ita-nia dezeñu ne'e bele lalais. Entaun iha ne'e top, entaun husi kraik ba leten ne'e ninia distánsia ne'e, tau ha'u tenke ser halo plane ne'e uluk lai ne'e para ha'u bele dada liña ne'e. Entaun 600, 800 de'it. Nia distánsia 800, se wainhira iha ne'ebá ona, ha'u tenke ser klik OK. Ha'u bá klik iha plane ne'e. Entaun ha'u add sketch, ha'u hili add sketch ida oin iha kraik ne'e, bá iha convert entities. La, ne'e mosu hanesan ne'ebá ona. Se wainhira ida-ne'e mosu ona, entaun mosu ona. Ne'e para atu dada liña husi ne'e ba iha ne'ebá. Se kuandu ha'u klik iha ne'e nia la aktif, ne'e labele tanba nia dua dimensi hela. Entaun ha'u tenke ser bá iha ne'e. Leten iha hotu. I depois mak bá iha add sketch ne'e bá 3D. Ne'e para ita dada liña bele. Oke. Ne'e nia ativu ona. Ne'e dada liña fasil. Ativu ona. Ne'e ativu ona. Klik ne'e. Ne'e ativu ona. Bas ita bele halo dada liña ne'e. Iha ne'e, depende se ita-boot nu'udar jestór ne'ebé di'ak. I ita mechanical engineering ne'e, ita tenke ser hatene. Ita bele kalkula, maski ita uza besi ki'ik, besi natoon, maibé nia bele tahan, ita bele poupa ita-nia besi ne'e para ita fa'an baratu ba iha merkadu, se wainhira ita ladún jestaun di'ak, entaun ita gastus mak barak liu, entaun nia proporsionál ho sasán ne'ebé mak amu rua ita seluk ba iha, ita fa'an ba iha merkadu, se bainhira nia sasán ninia be sasán utilizasaun ne'ebé mak ita uza nia folin karun, entaun nia afeta ba nia presu, entaun nia presu kuandu sa'e, customer sira lakohi hola, ita rugi. Entaun ita tenke ser haree buat sira-ne'e hotu, bainhira ita dezeñu. Ne'e para ita bele hetan benefísiu. Oke, ba iha 6. Se distánsia husi okos mai iha leten ne'e, mais ou menus iha 200 milímetros. Oke, se bainhira ita haree nia metan ona, entaun distánsia ne'ebé mak ita fó nia define ona. Oke, loos ona. Oke, ida-ne'e ha'u dada liña ulang fila fali, ne'ebé mak ita presiza. Oke, ida-ne'e komesa sadia foto ne'e. Ne'e. Loos ona. Dada fali liña ne'e mai ne'e. Oke. Loos ona, ida-ne'e sai ona, ida-ne'e la presiza dezeñu mós di'ak. Ida-ne'e la presiza dezeñu mós di'ak. Ida-ne'e liña iha ona, la presiza, ne'e para ita poupa ita-nia besi ne'e, entaun ita tau besi ne'e iha klaran de'it. Oke, ida-ne'e loos ona. Se bainhira ida-ne'e loos hotu ona, dezeñu loos hotu ona, ita tau, ida-ne'e ita halo liña construction. Ne'e para ita tau besi de'it. Iha ne'e. Oke, loos ona. Entaun ita bá iha insert ne'e, insert ne'e ka atu hatama ne'e weldments. Entaun ha'u hili structural member. Oke. Iha ne'e ha'u prepara hotu tiha ona. Iha ne'e kona-ba standar ne'e, la standar ita-nian seidauk iha, só ke ha'u foti standar internasionál ne'e, besi ne'ebé mak, medida besi ne'ebé mak sira fa'an iha merkadu ne'e iha. Bá foti medida sira-ne'ebá, i depois tau ba iha sistema, ha'u kria ninia profile ne'e, tau ba iha sistema ne'e, ha'u hein uza de'it, ha'u hili uza de'it, ida-ne'e ha'u prepara tiha ona. Iha ne'e besi 4 kali 20 ne'e iha, nia mahar sira-ne'e kompletu foti iha merkadu sinsan sira-nian ne'ebá ne'e, ha'u foti iha ne'ebá i tau ba iha sistema. Depois ha'u sei halo ninia prosesu oinsá mak ita bele tau ba iha sistema ne'e para ita hili de'it. Oke, ne'e ha'u prepara tiha ona, maibé espesifikasaun kona-ba hanesan ninia kekuatan tarik, ninia be tensaun ne'e mós seidauk iha, yield strength mós la iha, informasaun sira-ne'e ha'u la iha, maibé ha'u foti ninia medida de'it. Entaun loos ona. Iha nia ukuran iha ona, entaun ha'u hili. I depois hili ba ida-ne'e be. Ida-ne'e ha'u hili mai ne'e. Oke. I depois ita haree profile ne'e, nia halai la tuir ita-nia hakarak. Nia halai la tuir ita-nia hakarak. Maibé ha'u klik tiha hotu lai. Ida-ne'e ha'u klik tiha hotu lai. Ne'e ha'u klik tiha hotu lai. Se kuandu new group. Ne'e new group, new group. Hili tiha lai. Oke. Loos ona. Loos ona, entaun new group tan. Iha ne'e. I depois iha ne'e. Ne'e loos ona, depois oke. Tanba ita haree nia ladún kapás sira. Ita haree nia kuak iha ne'e, i depois la nia lokasaun ne'e, ninia besi ne'e ladún tuir ita-nia hakarak. Entaun ha'u tenke ser muda, ne'e loos tiha ona. Oke, ha'u bele klik fali ne'e. Apa tidak? Oke, group one ne'e, se wainhira iha ne'e, nia hatudu sinais, nia kór ketak, tau hili tiha group ne'e. I depois ba iha hakarak derajat ha'u tau 90, ne'e para nia bele atu. Oke, ne'e 90. Depois bá hili fali seluk. Rua ne'e 90 hotu. 90. Oke, nia kapás ona. Depois seluk fali. Iha grupu 3 ne'e mós ba 90. I grupu tuir fila fali mai, i 4 ne'e mós tau 90. Loos ona. I depois ba iha grupu 5, ida-ne'e mós ha'u tau 90, ne'e para nia kaer di'ak. Oke, loos ona. Oke, ninia iha suru ne'e ita-boot sira bele haree, ida-ne'e ladún kapás ida. Ida-ne'e ladún perfeitu, entaun ha'u hili fila fali. Ba iha insert ne'e, ba iha trim extend. So, ha'u klik iha ne'e, extend ne'e. Ba klik iha ne'e, rua ne'e, oke, loos ona. Se wainhira nia mosu hanesan ne'e ona, nia koneksaun entre besi ida ho besi seluk. Entaun ha'u klik, taka, i depois nia prosesu hanesan nune'e nafatin to'o remata. Oke, ne'e loos tiha ona. Trim. Trim. Loos ona, ne'e kuandu loos ona, ita-boot sira bele hili ona materiál. Se wainhira materiál ida-ne'ebé mak ita-boot sira hakarak uza hodi halo produsaun ba furniture ne'e, ita-boot bele. Iha Iron iha ne'e, iha sistema ne'e, iha ha'u uza ductility iron, ita-boot sira haree kapás ona. Se wainhira ita-boot sira dezeña tiha hotu, ita-boot sira tenke ser save, entaun save ne'e ba halo file, mai iha document, new folder, entaun iha part 1. Ida-ne'e ninia frame de'it, ida-ne'e sei halo ho besi. Oke. I ba dezeñu fali seluk, ninia komponente seluk ne'e, ba klik new, part nafatin hanesan ohin ha'u esplika ne'e. I molok atu dezeñu ne'e, ita-boot sira tenke ser check no haree unit system ne'e. Ohin ha'u dehan tiha ona, ita-boot sira prefere ida-ne'ebé, hakarak uza meter mós di'ak, centímeter, milímeter, inch or pound. Oke, whatever lah. And then ita-boot sira tenke ser plane ida-ne'ebé mak hili atu dezeñu ita-boot ninia object ne'e. Oke, ha'u hili top. Ba klik iha center rectangle. Bainhira tau center rectangle, tiha hotu ita-boot sira tenke ser fó ninia medida ne'e. Se wainhira fó medida ne'e, nia kór komesa metan ona. Entaun nia signifika katak nia define ona. Oke, ha'u hili 300 milímetros. Ne'e mós 300 milímetros. 300 milímetros. Oke, loos tiha ona. Ninia ida-ne'e ba tuur fatin ne'e. Oke, hakarak ai nia mahar ida ita-boot sira atu uza. Entaun nia mahar ne'e ha'u tau 30 ou 25, ha'u tau 25 de'it. Oke, loos ona. Se wainhira dezeñu tiha hotu nafatin hanesan ohin, tenke ser hili materiál, hili uza, ha'u hakarak uza ai-teka. Iha ne'e ai-teka ne'e iha ne'e hira ba iha wood ne'e, oak ne'e apply. Iha ne'e informasaun ne'e sira la fó iha ne'e, oh, ne'e sira iha, sira fó tiha ona. Ninia mass density ne'e 560, 560 kilogram por metro cúbico. Ne'e signifika katak nia density mak ne'e, ninia valór ida metru kúbiku mak ne'e, kilogram por metro. Entaun ha'u aplika, aplika, i depois taka tiha. Se wainhira ita apply, nia kór ba object ne'e nia halo mudansa kedas tuir ai ne'ebé mak iha AITK ninia kór. Oke, ne'e loos ona. Entaun ha'u save fila fali. Ohin folder ne'ebé mak ha'u prepara, ida-ne'e ha'u tau part 2 de'it. Oke, ida-ne'e loos hotu ona, oinsá mak ita halo assembly. I ha'u hakarak atu esplika uitoan kona-ba assembly ne'e, hanesan, por ezemplu, ema halo meza kadeira, halo kareta motór sira-ne'e, nia komponente ne'e ida-ida, i depois mak sira assembly hamutuk sira. Hamutuk ne'e mak sai tomak ida, kareta ida. Entaun sira tenke ser halo komponente ida por ida, hotu mak sira foin tau hamutuk tiha mak sai objetu ne'ebé mak kompletu ida. Oke, ne'e loos hotu ona, ninia komponente sira ne'ebé mak ha'u presiza ne'e bikin hotu ona, i depois ha'u klik iha file, new, atu bá iha prosesu assembly. Assembly, ida-ne'e atu assembly. Atu junta hamutuk, hanesan ita halo buat ida karik, tenke ser halo komponente ida ona ita presiza atu junta hamutuk, ita monta hamutuk tiha. Nafatin ita tenke ser check unit system, fatin bá iha milímetru. Depois ha'u hili ba komponente ne'ebé mak foin ha'u dezeña. Oke, rua ne'e dala ida. Komponente ida ne'e, frame ne'e. Oke, ne'e loos ona. Tanba iha ne'e liña sei mosu iha ne'e, entaun ha'u klik iha ne'e para atu halakon kona-ba be liña ne'ebé mak la presiza. Iha ne'e katak, kuandu objetu ida iha sistema ne'e, iha SolidWorks ne'e, sei hatudu ida fix or float. Iha ne'e ita bá sira klik, ne'e signifika katak salah satu rua ne'e ita muda ida labele nia metin ona. Ne'e signifika katak fix ne'e tenke ser ida. Sira seluk ne'e float hotu kedas. Entaun iha ne'e ha'u hakarak frame ne'e nia float, ou nia fix. Oke, ha'u right click. Ne'e mak fix. Entaun komponente ne'e part 1, part 2 nian ne'e ida atu fatin ne'e mak nia tenke ser float ne'e para ita bele muda ba monta iha frame ne'e. Loos ona, entaun ha'u muda ba mate. Iha ne'e iha klaran ne'e, klaran. I depois ba iha part 1 mós hanesan, nia tenke ser ba iha middle line, iha right plane. Ne'e para muda iha ai ne'e ba klaran. Ita monta ne'e ba iha klaran kedas. Oke. Oke, ne'e loos tiha ona. Ne'e front ne'e. I depois ba iha part 2 ne'e mós nia front hotu. Metin tiha. Entaun ne'e loos ona. Oke. Entaun ha'u klik iha leten ne'e. Oke. Oke, sorry. Ida ohin ne'e metin ne'e ladún di'ak, entaun ha'u tenke ser delete tiha lai. Kesalahan uitoan. Ne'e kesalahan uitoan. I iha ne'e front. I ba iha part 2 nian ne'e ba front. Oke, mate took. Foin loos, ne'e klaran. Ne'e klaran tiha ona. Hanesan ne'e mak ne'e de'it, ida-ne'e mak dezeñu simples husi meza kadeira, meza, oh, kadeira ne'ebé mak ita dezeñu, ha'u dezeñu. Depois sira bele haree pas ona, ha'u save. Ba nafatin ida ohin assembly. Ha'u save tiha. Depois prosesu tuir fali mai, hakarak atu fó dimensaun, atu fó informasaun nia medida hira. Entaun ha'u klik ba iha drawing. Drawing. Ba iha drawing. Iha ne'e ita-boot sira bele haree, iha ne'e mosu ona, iha standard sheet size, Iha ne'ebá ne'e format iha SolidWorks ninian rasik ne'e iha. Iha ne'ebá ne'e A1, A2, A3, A4 ne'e kompletu hotu kedas. Ita hakarak hili ne'e, hili ne'ebé. Maibé ba format ne'e nia template ne'e ha'u prepara tiha ha'u-nian, ida ita bele halo rasik, maibé ha'u sei halo, sei hatudu ba ita-boot sira. Ha'u prepara tiha ha'u-nian ona, entaun ha'u hili browser ne'e, i depois bá klik ida ne'ebé mak ha'u prepara tiha ona, hein hatama ha'u-nia dezeñu, i depois oke. Oke tiha, ida-ne'e mosu hanesan ne'e. Entaun ha'u klik ba assembly ne'ebé mak ohin ha'u halo tiha ona ne'e. Entaun bá iha next. Depois drag arrasta tama ba iha folhas ne'ebé mak ha'u prepara ona iha ita-boot sira-nia oin. Oke. Oke. Tanba nia eskala ne'e sei boot hela, entaun ha'u halo redusaun ba nia eskala ne'e. Tanba ladún. Entaun eskala ha'u tau iha ne'e, tau 12 de'it. Ne'e para nia ki'ik natoon, se lae okupa fatin barak. Loos ona, ida-ne'e ha'u dada arrasta mai sorin ne'e. Ne'e, ne'e. Ne'e, loos ona. Oke. I depois ha'u klik, tanba nia kolor ita haree ladún kapás ida. Ha'u mai iha ne'e. Oke, ne'e kuandu loos hotu tiha ona, ita bele fó ninia medidas. Nia medidas. Nia medidas ne'e, husi ne'e mai iha ne'e hira. Ita bele fó informasaun, hodi nune'e ema bele bá konstrusaun, ema bele prodús ne'e fasilita sira. Bele iha dúvida. Oke. Ida-ne'e hotu. Depois besi ne'e hira. Klik ne'e. Ne'e hira. Totál ne'e hira. Nia mahar ne'e hira. Nia prosesu ne'e lambat uitoan tanba ha'u-nia kapasidade laptop ne'e la to'o. Kondisaun la estável. Loos ona. Tanba jaringan, kapasidade ladún saida. Entaun nia tarde uitoan. Ita atu define liña ne'ebé mak ita atu dada ba ne'e, rasta ba ne'e, nia hetan araska. Oke. Hanesan Ne'e, kuandu fó dimensaun hotu tiha ona, ne'e ha'u hili node ne'e, top view ne'e, top view. Top view. Loos ona. Front view. I depois mai ne'e right side view. And isometric view. Oke, loos ona, ha'u save ona. Entaun save all, yes. Ba iha, entaun ha'u hili PDF. Oke. Langsung cek dokumen.